Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Ini jam 00.16, artinya jam 12:16. Cuaca hari ini hujan, banyak glodok juga. Jadi aku posisi malam ini sendirian ya. Sendirian, cuaca kayak gini. Jadi keretaku itu aku tutup piseng karena joknya, duduknya bocor, bolong. Jadi aku tutupin biar nggak kena air, biar nggak ngerembas. Jadi situasi malam ini kayak gini lah. Tempias anjir.